shawng nnan akyu hpyi ga. Chyeju kadu Wa Karai Kasang e, chyeju dum ai, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hkying ten hta, ndai mungdu nawku jawng kaw sa du nna, Wa man hta e kyu hpyi dingnyawm ai, lu hkungga ni hpe sak jaw ai, hkying ten lu lam jaw chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, ndai hkying ten hta e, nang a chyum mungga ni lat hkam la na re. Anhte kashu kasha ni yawng, a ntsa myit masin chyinghka hpaw ya rit. Hkawn tsun na rai nga ai nang wa shada sha ntsa hta mung, n-gup n-gau, nyan hpaji atsam ai mahkra hpe Wa ta mang ai, nang wa jai lang ya rit ngu nna, Yesu mying san dang akyu rapi amung ai tsaw ai Wa e. Amen. Anhte mungga galoi nhpang shi yang, anhte yawng chyeju hte naw gasat ya rit. Kahti galai nambat 83 i, kaning rai nme law ngu ai, dai daw hpe anhte yawng jawm hti ga. Kaning rai nme law, anhte a gasat gala ai gaw, asai yan ashan hpe n re ai sha, du hti ni hpe mung, hkabang ya lu ai ni hpe mung, ndai sin mat nga ai mungkan a hpung shagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu kata hta e nga ai, hkru hkra ai nat a wunsup ni hpe mung, gasat gala nga ga ai. Chyeju kaba sai, hpung ya marit. Nye salang Mawshe nhpawng hkawn ai gaw, dup chet chet, dup chet nga di. Hpang sum baw dum gum mat hpa ai de, kai ngaw ai hkum hkawn ai dai rai majaw, anhte myit masin hpe ni asan de di, dinda ga ngu hpe tsun lu re. Nga nang jan mung kai ja re majaw, mana rit n hkrum majaw, ni myit di let hkawk hkan ai nga gaw, dat htam la nga gaw, dinda tsan majaw tsun lu re. Dai ni na awng dang ai padang ngu ai a lachyum hpe ni hpyen lu ai i, anhte padang nga sape malawng malawng, ndai 80% ni 80, tsa lam shadang 80 gaw, ndai majan gasat ai, i gasat gala, hpyen gasat ai shaloi dang ai, shaloi na padang ngu hpe law malawng na hku chye na. Dai ni na tsun yu ai ndai padang ngu ai gaw, anhte a Hkristan langai a asak hkrun lam hta e, padang, English hku gaw succeed ngu ai, Myen hku gaw au mi mat ai, dai hpe tsun yu ai. Dai ni na mungga hpe gaw, ndai lam de seng nna Hkristan langai a asak hkrun lam i, ndai gaw i padang lu ai asak hkrun lam hpe i, gara hku lu la yang mai ai ngu hpe i, dai hpe i jawm myit na matu, ndai ga hpe ta da re, Chyum laika hpe hti na nngai. Hebre ni hpe shangun dat ai laika daw 11 kaji 23 kaw nna 27 hpe hti na re. Mawshe hpe shangai ngut yang, shi a kanu yan kawa gaw kamsham ai hte, shata masum tup shi hpe makoi da mu ai. Kaning rai nme law, dai ma gaw hpraw tsawm nga ai hpe shan mu mu ai rai nna, hkawhkam a hkang da ai mungga hpe n hkrit ma ai. Mawshe gaw kaba wa jang, kamsham ai hte Hparao a shayi sha a kasha ngu na hpe ndang kau wu ai. Tawng marang mi yubak a pyaw daw kadaw na hte, Karai Kasang a amyu masha ni hte rau tsin-yam tsindam hkrum na hpe shi grau ra nga ai. Rai nna, Hkristu a matu aroi aroi hkrum ai gaw, Egutu mung na sutgan hta grau ja ai sutgan rai nga ai myit nga mu ai. Kaning rai nme law, bai lu la na ra ai shabai hpe shi myit tau mada nga ai. Kamsham ai hte Egutu hkawhkam a masin pawt ai hpe n hkrit ai sha, dai mung na pru kau da wu ai. Kaning rai nme law, myi hte n mu lu ai wa hpe mu lu ai zawn, shakut sharang nga ai. Dai laika kau sara wa Hebru hpung sha ni hpe shagun ai, Mawshe a lam hpe lakap nna shadum jahpang ai laika re. Anhte Hebru masha ni hpe shagun ai laika kau sara kadai i ngai, hkrak tup re nna, ka matsing sa ai lam n nga ai. Galaw galaw gaw, sa Pawlu rai na re ngu hpe i myit sawn lu re. Rai wa, dai ni na, ndai mungga hpe i, Mawshe a lam hpe i, hpa baw majaw, Hebre hpung sha ni hpe lang i, dai ni mung ngai gaw, hpa baw majaw, ndai Mawshe a lam hpe seng nna, ndai ga hpe i, mungga hpe ta i. Mawshe a asak hkrung lam labau hpe yawng chye ai i, ji ra nga Mawshe hpe npu hta bang ai dai ngu yang, Hparao shayi sha hkai shin ai gaw, shayawng ai dai gaw, Hparao shayi sha wa, dai hpe woi la nna, hkawhkam mung hta kaba ai i, ngu yang hpyen hpaji mada, mungkan hpaji mada, nga manga hpaji mahkra chye mai chye chye ai mahkra Mawshe hpe sharin ya, Mawshe hkam la sai, awng dang sai, nu na hkum hkyan sai. Dai ngu yang, Mawshe latsa kaw sa di, sagu bai na mai rim sha, myit hpang e Israel ni hpe hkye mu. Ndai yawng gaw anhte ma kaji ai kaw na, anhte Mawshe a tsin-yam chye la sai. Ndai shaloi dai ni na n-ga hpe e, Mawshe a lam hpe e, Mawshe galaw ai ahkyak lapau mali hpe shi galaw ai. Ndai ahkyak lapau mali hpe Mawshe galaw ai majaw, dai ni anhte Mawshe lam sharin ai. Dai ni anhte Mawshe ka da ai, ningpawt ninghpang kaw na tara jahpang lu ga i ka da ai tara mahkra Mawshe ka da ai ngu na, Israela laili laika hpung hkaw na masat da ai. Mawshe ka da ai ndai BC 2450 anno ai man ka da ai. Ndai laika hpe dai ni anhte lu hti ai, Israela masha ni a bawng dum mat kau na lawt wa lu ai labau hpe lu hti gaw, Mawshe ahkyak ai lam mali hpe shi galaw dat ai majaw e. Nambat langai ngu hpe galaw dat ai i? Mawshe gaw, daw kaba 24 gaw mu ai ni? Daw kaji 24 gaw mu ai. Hparao a shayi sha ngu na hpe n dang kau wu ai. Mawshe gaw kamsham ai hte Hparao a shayi sha, oi, dai a hpe n dang kau wu ai. Shayi sha a kasha ngu na hpe n dang kau. Tsun yaw, hkawhkam sha, Egutu mung hpe ndai up hkang na, Egutu mung hpe e up hkang na, hkawhkam arawng aya lu na, shi mying ta nga, dai hpe nyet kau ai. Nambat langai Mawshe galaw ai, hpa baw majaw nyet ai shi, shi kadai re ngu hpe shi tsun ai. English gaw, "Who am I?" ngu ai ga san hpe shi lu htai ndai. Hpa majaw lu htai? Mawshe gaw Egutu masha n re, Egutu masha. Shi gaw Israel masha, Yuda masha. Ngai Yuda masha re ngu hpe Mawshe hkap la dat ai. Ndai nambat langai na Mawshe na galaw dat ai magam bungli re. Ya Mawshe shi gaw, shi gaw Egutu hkawhkam a sharin achyin ai lam ni, hpaji ni, up hkang masa yawng hpe shi sharin la masai. Ndai hkawhkam arawn alai hte hkrak ai de shi nga lu ai. Hpyen jau bu, hpyen masat ai hpaji hkrak ai de shi nga lu ai. Shi daw tai mat nga lu. Rai timung, shi gaw, "Ngai gaw Israel masha re," ngu hpe shi hkap la kau dat ai. Hkap la kau dat ai. Ndai nambat langai na Mawshe shi a galaw dat ai, asak hkrun lam a hpang dat ai hkam langai ndai re. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha yawng hte hpe shi gaw purpose nga, hpalen nga, langai hpe a ntsa hta e Karai Kasang a hpalen gaw nga ai, ngu hpe Mawshe tsun ai. Mawshe shi hpe kadai mung, dai hpe nyet na matu, kadai mung grai rai shadut ai lam n nga ai. Shi a, shanhte a labau hkinghking ni hpe shi chye hkaja mat ai, shi gaw, "Ngai Israel masha re," ngu hpe shi hkap la dat ai. Ndai nambat langai. Nambat lahkawng gaw, hpa baw hpe galaw i, Mawshe a lata dat ai. Shi hpa baw majaw shi lata, hpa baw majaw ndai hkawhkam hkinjawng hpe e shi n lata, hpa baw majaw shi a amyu ni hpe e hkye na matu nga di, jam jau hkam di galaw ai, daw kaji 25 mu di. Tawng marang ni yubak a pyaw daw kadaw na hpe, Karai Kasang a masha ni hpe, Karai Kasang a masha ni hte rau tsin-yam tsindam hkrum na hpe grau ra nga ai. Na Mawshe lata dat ai, nambat lahkawng shi dai hpe lata. Hpa majaw hkawhkam hkringhtawng hpe n lata sha, ndai shi a Karai Kasang a kasha ni, Karai Kasang a masha ni gaw mayam ni rai nga, tsin-yam tsindam hte hpring ga nga, malu masha yak ai, hpring ga nga, ndai hpe lata ai. Nambat lahkawng, hpa baw ring nga, Mawshe gaw shi hkam la dat ai. Ngai Israel masha langai a asak hkrung lam hpe galai shai lu na matu, nye a amyu ni hpe galai shai na matu, lit gaw ngai kaw nga ai, tinang kaw nga ai, ngu hpe Mawshe gaw shi gaw hkap la ai. Shi dai hpe hkap la ai. Shi a prat hpe shi galai shai na matu, ngai a, nye a ntsa e lit nga ai, ngu shi lu hkap la dat ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha yawng hpe freedom jaw da ai, ngu gaw, ahkawng awng dawng ahkaw ahkang hpring hkra de nang lata na matu, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai. Kaja hte n kaja ai galaw na matu mung, Adam hte Ewa kaw na Karai Kasang a hkawhkam jaw da chyalu. Dai sun kang kaw du ai namsi gaw n kaja ai re, numsha. Dai hte shi numsha sha ai. Hpa baw majaw, shinggyim masha gaw, tinang hkum hpe hkang ai gaw, tinang hpe e, ndai rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw freedom jaw ai, nang ngai kaja n kaja hpe yawng hpe ngai n ga, rai timung, dai hpe lata na matu gaw, nang sha re. Karai Kasang n lata hkrum yu yang gaw, yawng n kaja lam hpe kadai Karai Kasang dawng wa na ta? Tinang hpe ndai sakang de woi wa, Karai Kasang dai nang laga lata na lam hpa n nga sha, langai sha jaw ai. Dai gaw nang lata na hpang n nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe freedom to choose, awng dawng ahkang hpring hkra de nang hpe lata na jaw da re. Dai majaw anhte ni a lam n kaja ai lam de hkawm sa wa na matu gaw, na kanu kawa, sin n chye n jaw n rai, manaw manang makau grup yin n jawm jaw n rai, tinang na tinang myit hpe n dang hkang na, tinang a hkum hpe tinang n dang hkang ai, tinang a hkum hkrang sak hkrung lam hpe tinang lit n lu la ai. Responsibility ngu hpe lit n lu la ai, ngu lachyum rai nga ai. Mawshe gaw ndai wa, shi kadai mung shi hpe lit n shakam ai. Rai timung, ngai Israel masha langai re ai majaw, anhte a sak hkrung lam hpe galai shai na matu, nye a ntsa lit nga ai, ngu hpe Mawshe shi hkap la dat ai. Ndai Mawshe na nambat 2 nga na, shi galaw dat ai magam bungli ni, nambat 3 gaw, hpa baw re i nga ai, daw kaji 6 hta e, Egutu mung na sutgan hta grau kaja ai sutgan rai nga ai myit man wu ai. Hkristu Yesu hte Hkristu hta manoi nga ai gaw, Egutu mung na sutgan hta grau nga ai, ngu ai. Gara gaw grau ahkyak ai, ngu hpe shi dum dat ai. Gara gaw grau ahkyak nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, kai na a sak hkrung lam hta e, ahkyak ai lam gaw hpa baw rai, nang ra li kai ahkyak ai lam hpa baw rai nga. Shinggyim masha yawng gaw hpai na, ga mahtai gaw masum sha. Yawng, langai gaw hpa baw rai nga, pleasure, happiness ngu ai, manu mana pyaw lu na matu, hkum hkam pyaw lu na matu, i, myu myu pyaw hpa lam, dinghku pyaw na matu, nambat lahkawng, possession, anhte ni, arung arai ja gumhpraw manu na sutgan lu su lu na matu, nambat masum gaw, popular power, influence, manang ni a ntsa hta tinang gaw popular byin na ni, mying gumhkawng na matu, manang ni hkungga na matu, shinggyim nhpawng hta e myi man pa nna hkungga lara hte e, tinang hpe shagrau sha-a na matu, ndai lam masum, ndai lam masum hpe n ra ai wa gaw shinggyim masha n re, ndai masum hpe n ra ai wa gaw du sat ai. Shinggyim masha re ai ndai masum gaw ra dik ai. Ndai masum hpe n ra ai wa na gaw shinggyim masha n re. Ndai hpe tsun. Rai nme, Mawshe gaw ndai lam masum n lu ai i? Shi ndai lam masum n lu ai majaw, shi Israela ni hpe hkye na matu galaw i? N re. Mawshe shaloi gaw, shi gaw, shi na position, shi na shara kaw nga, second command, shi ntsa ra langai sha nga, shi ntsa hkawhkam sha nga sai. Hkawhkam a npu kaw shi, shi ngut yang, yawng ngut sai. Shi tsun ai mahkra hpe hkawhkam hta lai na kadai hpa shingkang na n nga. Rai wa, hpa wa shi n lu ai.